Culen tu kha cu malte tawiten iang lo tla, kan Home Affair tla khimi a man hlan deuh te ah malte caan kha ka ron la kei. Tuisun hi a bikin te anniversary kan ti kei cu te, anniversary lakah duh um lo zet mi, duh um lo bik anniversary kha a rak si. Bik lam ka ti kei cu te. Kum 5 himi Min Aung Hlaing ih aana tingnak kum 5 kim ni cak ci hi tuisun ni a si, tuisun ah kan live thawn rak cung a ngelcel i ti tuizan ah hin. Hi khami si. Tu mi tu U Siang ron sim vekin memory ah khin an rong lang hluahhlo i, thin khi a na zet, aw, kum 5 rori maw rak kim timi te khi tampi cumi ka von ruah mi pakhat kha cu tuah hin kum 5 sung rori hramlak i um kan nau le pawl ka ti men nan te, kan pa le a yuai an va si kha len, ka pa in a kawh dan ah cun kan ralkap pawl khua lam, inn lam tivek an feh tivek a si le khan nau le pawl a rak ti ṭheu i cun ah khan kan nau le pawl ti. Kum 5 sung rori hramlak ah an um i inn lam tlung thei lo in te, tlangpi thu in harsa zet in an um, cu lawng si lo in kum 5 sungah hin kan khua le kan ram iang tluk in a siat cun, iang tluk in thi le hlo kan miphunpi sung ihsin siseh, sualnak nei lo nauhak tete tiang, tlawngta nauhak tete tiang siseh, pitar putar ti lo in te inn le lo kut le nunnak liam, cun martar rori tuar ka ti men nang, hngawng tan maw, i khavek i tuar pawl khi tuisun ah khin iang ka ti ding, memory an vong lang i ka von tuat sal i, ka anniversary lakah ha duh um lo bik anniversary miangmo kha rak si, kan Kawlrampi hrang le kan Laitlang hrang, kan Falam hrang hrimhrim khal. I cumi pawl ruangah tuisun tuini tiangah hi tluk dinhmun tiang, lumiu tung ding rori tiangin tuisun tuini ah tiangah hin bomb thawn, Y12 an ti, Y8 an ti. He ti suk le so ah kan nu le kan pa Laitlang hlum pawl tla suk le so ah tlan in inn hman um thiam lo in, vansang an lam in um pawl ka van ruat tikah hi a na ka ti nasa. Cumi ruangah khan nu le pa pawl, kum 5 sung kannih hitawk lam i kan zoh cio ko nu le pa pawl a si, hitawk lam ah hin Pathian zaangfahnak in inn le lo te ah kan um thei, kan dam i hna kan ṭuan thei a si ahcun lungawi zazet a si. Cubek ṭhiamṭhiam in hramlak i ummi kan u le kan nau pawl, kan ralkap pawl siseh, hngilh lo cio a si, sumpai kan neih sun te, fang 5 in siseh, fang 10, 20 te khal annih hrangah ṭhahnem em em i tu lai sum thleng thawn tla cu ti ṭhahnem tak a si i, cun tu fang i kan ṭul bikmi tla hi vanzam lawnglawng in in ṭhuat tikah vanzam rak kham theinak kha kan ṭul i, tu fang ah hi drone tampi tla kan ṭul ve ti hmin ka ruah. Cun vanzam khamnak pawl a phunphun te. Khami kha tampi kan ṭul i, a hlan kan sim cia zo vekin khami pawl hmuahhmuah hi lei theinak lamzin a um thluh ruangah, tawlrel theinak lamzin a um thluh thei ruangah himi tla hi live kan tuah reronak tla si. Cu ruangah nu le pa unau pawl nan kut zangza run suah ihsin te, 50, 100 te in run thawh hram uh. Ṭhimnak ah zel nan simpi lo a si khal len, check zuk te thawn kuat a theih, himi kan live i tawk i ra totu pawl in rak set tuai thei, cun himi kan Zelle number khalah text te in rak kuat thei ti, cule phone call ti vek hi cu himi kan Zelle number hi iang ka CCRC phone a si tikah kan feh sukso ah kan keng lo i phone in call ti vek ah tampi kan miss mi a um ding i, zaangfah tein text te kha a remcang bik ti kha in rak ruahsak cio uhla, khami tein rak sut thei. Cu lawng hman si loin himi kan Facebook page, Chin Crisis, himi ah hin in rak CCRC page ah hin tla hi ca tla in rak kuat thei ko a si timi te tla tawng hmun ihsin ka run than duh i, harsatnak um, iang ti vek nan um khal le iang ti vek in sumpai pek awk theih dan zawi hnenah nan state i palai zo a si timi tla sim awk thei ringring a si ruangah, nan harsat sumpai thawh nan duh maw, cumi citawk khatawk ah ka um ti vek in sim thei a si ahcun nan state i palai pakhat khat hnenah kan lo set tuaisak thei timi tla hi tawng hmun ihsin ka run than duh. Cun ah tuisun, tuizan i ni kum 5 kim ni himi Min Aung Hlaing aana ting ni kum 5 rori kim i kum 5 timi hi menmen a si lo i a tam tuk rori i, kan dinhmun cio van ruat seh, zarh khat hrawng mi inn i kan riah hmanh a har em em i mai inn lo hi cu ti. Cumi te tla ruat cio ihsin, an lakphak man, an lakphak ka ti hrilhro lo pei, an ei in man ka ti ko ding ti, an ei in man siseh, cun hi tui kan ṭul zetmi vanzam khamnak hrang kan ṭul nasa tuk i in run thawh cio hram uh ti tla kha tawk in ka run non bet duh a si. Nan zaten lungawinak tampi ka nei, lungawi.